Korjang abang si arje langno chik ko, bor chik ko. Anong bong hut akorjang aphan amen akur arjuji ma ko. Karju ke kai ma ko, akorjang aso ketak rong pile, karju ni ma. Aso ketak rong puta, amen akur karju ni bokon ta. Arju karju nang ko bhai, anta amen abang jumi rong lo. Arje abang si, puni hajak lo. Koson ko anta. Amen ke rus pati ko, amen jumi nak, amen kejumi ateng ke arje mepik ji. Anta puni hajak lo ko, ne abang si, bablok barup lo. Bang nang hiri nun jo lo ko, arje ke langno ta lang ili ong chot lo. Ai, amen akur nang si hiri jo pute ma, bang nang aleng ke ong ke bang halo ni, bang halo ni, ma chini. Nang tin tau re na, bang hiri jo pule si bang halo. Ante nang ke kochong. Arje kan lamin sepi ke, arje mepik ma. Ai ko arje mepik pura, atom tip top, arje nang kenai suli, ne bang paphukut ka bang kangduk, ne bang thut prok. Puan. Ante nang ke, amen akur arje chong ma, sap suba. Amen ma ke puelo, jemi sen sen. Gulapi putiko. Hihi, pute atum ani ke, cheman chemi lo ko. Amazing. Nim sopi chelong te inu ke akimi, inu ke kelangno. Nang arloso keme kelongdun abang ke, amen juno dak. Ne arloso kelangno kelongdun abang ke, amen jumesen. Amen to banyak chingpang si buko, inu ke rose, inu ke gulapi bo. Jing ne keme angko. Anta arloso abang ke di, an kelangno ta pun chipun pitiko. Anta phone number hang sek la. Ne di pidi. Phone number number sa ke pidi sel kono ta. Mo ajo nang tha ong te time pass thalo. Avelo ko chiti mo, ko chiti pidi ta pili. Kardom, ne kachinghon korte Angel pen jepo jepi do-an aphan tame. Pini labangso video nelitum kepost ke ahok te dei don atum ho. Labangso video kepost ke nelitum just entertainment aphan chot dei ho. Lasi don atum ning cho-en ne, mane bangphu bangphi labangso video pen chili pakoi pakai dokok thai ji mene. Lasi nelitum ke just entertainment aphan chot, lasi ning cho-en ne, lasi don atum labangso video ke ahok kali. Lasi don atum pini video abang ke pu-an ningkan pon ikok lonang, non puthot kevangji video along le chetong thu ik lonang. Lasi nanglitum tame dome thakme kurvangthu dei ho. Lasi don atum neli ison alam chot neli alam dolang, nanglitum athengno, nanglitum jongsi labangso channel Chongri channel kelang nangli ning samjin lapen nangmesen pulote nangli jirpi jirpo aphan share iktha lapen comments like papi iktha dei ho. Tangte kardom, nanglitum do tame dome thakme.